Tukaj imamo akorde D-dur, cis diminished 7, cis dim 7, H-mol ali H-mol 7, A-dur, E-mol, Fis-mol, G-dur, A-dur. Če je cis diminished 7 akord pretežek za vas, lahko v kitici namesto tega akorda igrate D-maj 7, v refrenu pa namesto istega akorda A-dur. Torej, če igrate brez cis diminished 7, igrate kitico. Torej D, D-maj 7, H-mol, A, E-mol, Fis-mol, G, A. V refrenu pa D, A, H-mol, A, E-mol, Fis-mol, G, A. Kako primemo cis diminished 7? Sredinca na četrtem polju na 5. struni, prstanec je peto polje 4. struna, kazalec tretje polje 3. struna, mezinec peto polje 2. 6. in 1. ne igramo. Torej to je cis diminished 7. Kitica gre takole. Igramo z desno roko. Pri D-duru igramo 4, 3, 2, 1 strune, potem cis diminished 7, 5, 4, 3, 2, H-mol, 5, 4, 3, 2, A-dur, 5, 4, 3, 2, na E-molu imamo 6, 4, 3, 2 in na Fis-molu enako, na G-ju enako in na A-ju enako. Lahko A zaigramo tudi tukaj, ampak če ga zaigramo tukaj, imamo potem 5, 4, 3, 2. Če ga zaigramo tukaj, pa 6, 4, 3, 2. Ponovimo. In enako igramo v refrenu. Refren gre nekako takole. Lutko, jaz sem rešen, da večno s tobom plešem. Lutko, jaz sem rešen, da večno s tobom plešem. Tudi v refrenu brenkamo akorde, da je bolj razgiban komad. Torej